Pini a-video along nangtum lang-ik tha, kecheng lapen kejut lang-ik peme ra lang-ik tha, latum chepaningdingjin pen kecheng pen pajosap an lang-ik tha. Labangso video neli ning aklong pensi kaningje pen kamatha alam lo. Lasi neli to nangtum lang-ik tha laso video dei. Ni ke neli ning oi ning duk alam lapen kachiningri kachininglakji alam si labangso chatai along neli vanglo. Jasemet ke sodak angbong ili Karbi atum aphan ikelangrem ta lit thu ongchotlo, ikachinek ta lit thu ongchotlo. Anut anut aphan si ilitum aphan iparting bom lapen alam pen ta ilitum aphan ipu lang, akam ta ilitum aphan iklem lang, ipathi pi lang, ipajang pi lang. Jo, patumi along ta ilitum amumar atum aphan, ha bang hem pirthe hikha ikepethekji aphan chibidun pen alanglitum ahem arbung aphi nangcheleledetlo. Alanglitum akesitang arpum si chelongdam ronglo. Lapuson asi anut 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 akesung akeboi ke ilitum Karbi Karbak atum si aning vang ta virbomlo, aning vang vang ta abang arpum pen hem nangchelele abang ta ongbomlo. Lapen ilitum ahidi longle ta konbomlo. Ilitum alongri alongpat ta pusi nangchumbomlo. Lasi jasemet abang ke ilitum kethekthe kali, ke-un-e kali, kethek abang kavedet kali, ke-un-e abang kavedet kali, sita jasemet abang ke non neli inut kachinidam thu abang ke la ilitum kachingri kachingdon avedet, angri angdon kedo thekthedet pu ajoine anvetlo. Lasi pini pen, pini ko-an atarik ma Aru chiklo, jo, labangso arni pen neli hin pen ta kachisorsar kamorsar ale ave. Kachisorsar amo ke, kachisorsar alam ke labangso chatai along neli pini pen apar vangvelo. Lasi kethe keding atum aphan si neli kachiningri kangtung. Jasemet ilitum council along kedo akethe keding atum, itum asar Tuliram sar pen, Tuliram Ronghang aphan pen chinglok, lapen ASDC asong tame, Congress along kedo korte akethe keding atum tame, non APHLC sar J I Kathar, Ari asangho melang do-an aphan tame, lapen la BJP pu labangso sorkar along kedo korte ingjir atum an sitame, sita amen si BJP chot, itum Karbi ke Karbi pinakji. Congress pu tame amen si Congress pu chotji. Congress alo party along dodun chot. A Karbi atum abang ke Karbi lo. Lasi nanglitum angsong asor ning isivet le dote ilitum aphan baduta ibutphu abang ta avelo. Lapen itum aphan chongthui un-e. Sita ilitum jo sodak an ke itum lapu kachisorsar kamorsar itum angri angdon dodedet amatsi bang abang ke itum kachisorsar ahut abang si abang ke abin pen abang ke nangpetdunbomlo. Pilo ma nangchiraidunbomlo, itum aphan ichinekbomlo, itum aphan ipithibomlo. Lapusi pini pen apara ke itum Karbi atum, nane social media, nane Facebook, nane WhatsApp, nane YouTube along pusita ale sa avelo, la kesorsar amo dam mare abang ke neli ning oipiklo lapen neli ning chidukpiklo. Lasi anuttin ta inut ison pulo tangte son throk pho lo pu tangte do-o pu lason athaksi non ilitum alangli akethek, alangli akethek atum pachichoi ra apeng isi le do pulo tangte hang akan ta kechuncheji ave. Lasi neli kachiningri bikhek abang ke non jo, ilitum akorte atum, ilitum amumar atum, labangso kesung kachetong nang ke itum kachingri kachingdon avedet apotlo. Itum kachisorsar pethe munak apotlo. Kachisorsar le itum ale kedo puta kalidet. Ale ave. Non abang ke ining si oi, ining si duk, emekri apak si bu, Jo, lapu pinak lo. Lasi la itum imut chedong prat ra nang Hindu, nang Christian, nang Muslim, pu chipupe ra, nang BJP, nang Congress, nang APHLC, nang ASDC pu chipupe ra, nanglitum leader atum angkleng isi do ra, rong netum jo, atok ano kedo atum, hikha kedo atum ta hikha kave atum aphan tame, keduk aphan tame, keplang aphan tame, nanglitum abang le angkleng isi nangjaponnon. Anlo pote itum Karbi Karbak akhei rengdok rengni pen dothak longpo. Seta non lapuson ateng an pulote, pu ilitum ron amei, emethang ok evi, emethang akhei, ron amei aningvang, chebong achingke, chesorsar morsar aphi si abangke lapusi adak nangchodunbomlo. Lasi ilitum non abangke ning klar-et pen, ning langcham-et pen, itum ke non abangke isivet kedo nangji apor arni nangle tangdok kali le pu tangte kesung thedung, akesung ilitum chechak thu nangkokpo. Laso kechechak jokloji aphan social media along nanglitum ta vangrinot, sorsar morsar mo abangke neli ahin pen seta, badu le nang kopine ningjeji ma pule nangpu seta pini pen apara ke neli ke cylinder lo. Sorsar morsar amo lapen labangso, piloma kachihili kachihipat bang along kejongdun thap, lahai amo ington ingnot pusi ke solangdo Karbi arat aphan tame choningrilo. Lapen neli ahin pen tame labangso sorsar morsar chatai ke neli ke pini pen apara ke vang ta vangvelo, klem ta klemklelo, neli cheklangkle pupe neli cheklangji. Bos ta non neli kacheklang thuji abangke nanglitum thekpon longpo. Lake nelitum pasner kopine ne choklem kechodam, chotiki choinghoi, konane alun atomo, lahai angbong neli vang thuji. Seta la nang ASDC, nang CPM, nang Congress, nang BJP, nang APHLC, nang lapu laben pu amo lo ajoine ke kevang masi ale masi ave, ale kedoji kailo don atum nonke emekkri si buprup lo. Bang ekelang rem, bang ekelang chem, ning oi ning keduk amekkri si non abangke vang-ik rong lo. Ale si avelo don atum. Lasi neli non last aphisi alamthe abangke lahelo. La anuttin ke pirthe along kevang ke chepame lap un-edetlo. Komatme ilitum akorte, non council along kekhibom atum sitame alanglitum ta eson sonni ke kaheno dopo. Sitema lake itum diya-o nangji, map-o nangji. Lapen lason athak itum recho kethe puta halata itum pirthe okchot apot alangli ta ahut pen ahut ke kopine asabak, kopine bhur parem param ahut, ini parem param ahut adoji. Lahai ta lake pirthe ok, itum pirthe amonit chot apotlo. Kachediya si itum kenangsot. Lason saksi J I Kathar ta bhur suk dolo tahai mene alangli sita, alangliphan ta, alang ta chepekeng nangpo lapen kadokave ta diya nangpo. Lason athak si ASDC atum sitame, Congress atum sitame isivet abang si nonke do nangpo, ilitum Karbi te Karbi kali pulote hako arni kebe keche nang, lason athak si non ta kebe keche nangji angring si nangdokoklo athe muna jahan ke itum aphan nangpulo, nanglitum dak pen thurpak ra dam-o, heng long tok kanoi pu-an ta itum aphan ekipu a video ta dolo. Lasi lason athak isi angdeng abangke neli choro dam thuji, Welson Tisso, neli phu tahai po, alangli isi kaningje alam do. Congress ta pu avelo, BJP pu avelo, hala hala pu avelo, ilitum anuttin ta labangso Bihari aphan ka-complain ji aphan ke ajap, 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 ajap bira, than adam itum case pidam mang, report pidam mang, anut ilitum haiji pu. Labangso Welson Tisso kaningje alam sitame neli hakhi chodunlo, lasonsi kenangpo. Jo, lason athak si pini pen apara ke kacherap kachito, laso akhei, laso akhei, lake laso asong, laso asong pu nangnelo, KSA atum pen chenglok, la kadokave Karbi ham, Karbi hamphang hamchong do-an abangke pini pen apara ke isivet dolonang, isivet dopo pusi neli ke ning chethe pen, kadokave kelang rat aphan tame kardom chepilo. Kardom.